Варвары Остапенко 21 год. Яна рэдактар інтэрнэт-рэсурсаў тэлерадыёкампаніі «Гомель». Яшчэ дзяўчынка пачала даведвацца гісторыі аб сваіх родных у гады вялікай айчыннай вайны. Расказаць было, што яе бабуля Евгения Піліпаўна была зусім дзіцём у 41-м. Аднойчы, калі людзей з вёскі пад канвоем вялі ў горад, дзяўчынка змагла збегчы ў лес, за сабой чуючы толькі трэск куль у хвоях, і яна выжыла. Варвара не бачыла ні сваю бабулю, ні прабабулю, але яны назаўжды ў яе памяти и сердце. Моя прапрабабушка, она осталась с 3 детьми во время войны одна. И немцы сожгли всю деревню. Осталось несколько хат, но хаты моей прабабушки не стало. И она, как и многие другие, она вырыла землянку. И они 3 года в этой землянке жили. Пахали на себе землю, чтобы вырастить хоть какую-то еду, какое-то зерно, чтобы прокормить детей. Она очень много молилась и всеми силами оберегала 3 своих детей. И эти истории, конечно, их слышать очень больно, но я рада, что я их узнала. И я надеюсь, что этот марафон, он поможет другим людям и вспомнить свои истории, или кому-то даже узнать эти истории у родственников. Для меня вот важно было этим поделиться. У Беларусі жанчыны паказалі прыклад неверагоднай мужнасці, і мы абавязаныя угледзецца ў гэтыя абліччы. Маці партызанак, медсясцёр, снайпераў. Бабуля Алены Трацэнка вельмі не любіла расказваць пра вайну. Абмяжоўвалася маленькімі урыўкамі з гісторыі, але не ўтаіла адну са страшных народных мудрасцей таго часу. Ведь старались в окопах, если вдруг ночевала семья в окопе, убежав из дома, ложились так, чтобы голова была к голове. В случае, если осколок или граната или снаряд попадет, чтобы умирали сразу все. Вот, да, такая мудрость была. Бабушка была очень позитивным, легким человеком. И даже, рассказывая военные истории, умудрялась включить нотку юмора. Рассказывала о том, как с 2 маленькими девочками ходила в Добрянку сделать фотографию, чтобы отправить своему мужу накануне войны. И вот моя мама, тогда ей было 4 года, она шла и удивлялась: мамочка, а как же мы будем топить печь, если мы будем на фотографии? А все это было потому, что своего отца, к сожалению, она видела только на фотографии и больше вживую никогда не увидела. У год беларускай жанчыны, абвешчаны прэзідэнтам Беларусі Александром Лукашэнкам, надышоў час узгадаць не толькі салдат, якія змагаліся з ворагам, але і жанчын. Тых, хто замяніў мужчын, якія пайшлі на фронт ля станкоў і ў поле. Тых, хто выходжваў параненых пад абстрэламі. Тых, хто не даў перарвацца чалавечаму роду на нашай зямлі. То, что довелось пережить нашим прабабушкам, бабушкам, сложно даже придумать и представить. И недаром они об этом так не любили рассказывать. И когда сегодня мы смотрим на наших женщин, вот перекликается ли та сила духа, то мужество, та мудрость, та женская любовь, которая была у женщин, прошедших войну, в наших сегодняшних девушках, женщинах, мамах. Конечно, ведь это те же самые женщины. Я уверен, что вот сегодняшнее поколение, они такие же мужественные, такие же прекрасные, такие же любящие и способные вот к настоящему подвигу. Вайну выйграў салдат, але выжыць у ёй дапамагла жанчына. Тэлерадыёкампанія «Гомель» запрашае далучыцца да ўдзелу ў марафоне «Перамога жанчына лёс» калектыву прадпрыемстваў і арганізацый. Расказаць і захаваць гісторыю сваіх родных у страшныя ваенныя гады. Усе падрабязнасці на нашым сайце tvr.gomel.by.